Briall Gwilym dwi. Dwi ar y funud yn astudio ym Mangor yn yn ail flwyddyn yn astudio'r cwrs Brydreigiaeth. Nes i ddewis Bangor yn bennaf oherwydd yr elfen Gymreigdod sy'n yna ym Mangor. Yn enwedig, dwi ar y funud ar leoliad yn Ysbyty Gwynedd. Mae'r awyrgylch sy'n yna yn Ysbyty Gwynedd, mae o'n ofnadwy o gartrefol yn y marn ni. Mae'r mwyafrif o'r staff a'r cleifion yn Gymru Cymraeg. A dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig bod ni fatha students a fatha staff yn cynnig y gwasanaeth drwy'r Gymraeg. Yn enwedig o feddwl mae gen i babi i'r mamau beichiog. Mae o'n aml yn gallu bod yn sefyllfa lle maen nhw'n teimlo reit fregus. So mae'r ffaith bod ni'n gallu siarad efo nhw yn eu mamiaeth yn rhugl yn neu nhw deimlo'n fwy cyfforddus ac yn saff a diogel. Ar lefel bersonol, dwi'n ystyried yn hun reit ffodus bod ni'n cael wneud yn arholiadau llafar drwy'r gyfrwng Gymraeg. Yn yr ysgol mae gen ni ddarlithydd sy'n rhugl drwy'r Gymraeg sy'n gallu yn asesu ni. Yn syml, mae o'n gwneud pethau dipyn haws gan mai drwy'r Gymraeg dyn ni'n meddwl a mae'n gwneud o'n haws o ran bod yna bach llai o bwysau tra'n wneud yr arholiad.